Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Я ӏэпэхэм дыщэ къыпощ, цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэр къэзыгъэщӏэрэщӏэжу ар гъащӏэ гъуэгу зыхуэхъуж щӏалэ цӏыкӏухэр щоджэ Черкесск дэт музыкальнэ колледжым. Щымыӏэ насып здэщымыӏэм нэмыс. Апхуэдэ щхьэщӏэдзапӏэм щӏэту Бэвыкъуэ сабий ӏыгъыпӏэм щекӏуэкӏащ таурыхъ гъэлъэгъуэныгъэ гъэщӏэгъуэн. Урысейм спортымкӏэ и мастер цӏэ лъапӏэр. А нагъыщэ зиӏэ бокс урысейпсо зэныкъуэкъуныгъэм дыщэ медаль къыщилъэщащ Алэкъейхэ Амин. Къэрэшей-Шэрджэсым и губгъуэхэм щокӏуэкӏ бжьыхьэсэр пхъыныр. Щӏыр псыӏагъэ хуэныкъуэу зэрыщытам къыхэкӏкӏэ, лэжьыгъэхэр тхьэмахуищ хуэдизкӏэ гувауэ яублащ. Ауэ иужьрей махуэ уэлбанэхэм ӏуэхур нэхъ псынщӏэ къищӏыжауэ йоужьэрэкӏхэ. 1143 гъэм ясэну щӏыгу гектар 700 къапэщылъщ мэкъумэшыщӏэхэм. Нобэкӏэ бжьыхьэсэм хуагъэхьэзыращ гектар минищым щӏигъу. Тхьэмахуитӏым и кӏуэцӏкӏэ гектар 1150-м трасагъыхэщ. Абы щыщу гектар 1700-рэ гуэдзщ, гектарищэрэ хыщӏрэр хьэщ. Дунейм и щытыкӏэр къадэхъумэ, бжьыхьэсэр зэлъэщӏагъэхьэнущ дыгъэгъазэм и кӏэм нэгъунэ. Къуажэ цӏыкӏухэм я псэукӏэр къалэшхуэхэм пэгъунэгъу щӏын къэрал программэм ипкъ иту иужьрей зэманым хэгъуэгум и жылагъуэхэм ухуэныгъэшхуэхэр щокӏуэкӏ. Къуажэдэсхэр куэдрэ зэжьа унэ уардэм и ухуэныгъэр и кӏэм нагъэс Ботэщей и деж. Иужьрей илъэс тхущӏым къриубыдэу къуажэм щекӏуэкӏ ухуэныгъэшхуэщ унэ уардэр зэфӏэгъэувэныр. Аращ я нэ къыхуикӏыу абы ботэщейдэсхэр щӏежьэр. Илъэс хъуауэ зы махуи мыувыӏауэ мэлажьэр ухуэныгъэр зи нэӏэм щӏэт зэгухьэныгъэр. Абы хэплъыхьауэ кърешалӏэр зи лэжьыгъэм и деж щынэхъыфӏ ӏэщӏагъэлӏхэр. Лэжьыгъэшхуэ зыкӏэрылъ ӏыхьэхэр зэлъэщӏагъэхьауэ унэ кӏуэцӏыр зыхуэныкъуэхэр нагъэс. Хуабэ зэрыкӏуэну бжьамийхэр щӏэшэн яухауэ еужьэрэкӏыу пэшыщхьэхэр щӏапсэр. Елэжь подрядчикыр и пси и гуи етауи йолэжь. Нобэрей махуэм епхьэлӏэмэ, 80 процентовыр ящӏа, унэм и кӏуэцӏым щӏэту йолэжьхэ. Нобэ мис зэрыфлъагъущи, потолокыр ящӏ, сигнализацэр, пожарнэ сигнализацэр ящӏ, вытяжкэхэр ящӏ, штукатуркэхэр ящӏагъыхэ, иджы плиткэм нэсахуэу ара зэрыщытхэр. Мыбы хуабжьу къуажэр щогуфӏыкӏ, цӏыкӏи ини, блэкӏи къыблэкӏыжи къэувыӏэурэ йоплъ, куэд щӏауэ мыпхуэдэ ухуэныгъэ диӏатэкъыми, цӏыхухэр хуабжьу щогуфӏыкӏ, дэри мыхьэнэшхуэ иӏэу къыдолъытэ, ди цӏыху, ди щӏэблэри иубыдыну. Ӏуэхур псынщӏэу зэрыкӏуэтэныракъым, атӏэ фӏагъ нэс зэриӏэныращ я нэӏэ зытетыр. Зэманым къигъэув жыпхъэхэм емыбакъуэу ухуэныгъэр ирагъэкӏуэкӏ. А псом я щхьэ ягъэуври шынагъуэншагъэращ. Къэралым хуабжьу ткӏийуэ пылъщ быдагъэ иӏэу зэрыщытыным. Псалъэм папщӏэ, нэфӏэсыным теухуауэ куэд требовать ещӏ, абы елъытауэ мис мы флъагъу гъущӏхэр специальное покрытие антисептиккӏэ яла, сыту жыпӏэмэ, псори зытращӏыкӏыр цӏыхум и узыншагъэра, цӏыхум зэрыхуэсакъыныра. Абы къинэмыщӏауэ пожарная сигнализацэ ӏэмэ ящӏахэ, несгораемэ утеплительхэр тралъхьа, мис апхуэдэ лэжьыгъэ куэд щрагъэкӏуэкӏа. Дэкӏуеипӏэхэр ящӏа нэужь, занщӏэу ухуэныгъэм пщӏантӏэ ӏуэхухэри дахунущ. Илъэсым и кӏэм псори зэлъыщӏагъэхьэн я мурадщ. Щӏыӏэ дыдэхэр къакӏэлъымысу щытмэ, къагъэлъэгъуа пӏалъэм фӏэмыкӏыу унэ уардэм и бжэхэр гуфӏэгъуэм хэту зэӏуахынущ. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къапщытэжащ къэралышхуэм и гуп къыхэха фӏэщыгъэцӏэр зиӏэу мазитӏым и кӏуэцӏкӏэ екӏуэкӏа егъэджакӏуэхэм папщӏэ къызэрагъэпэщ Урысейпсо олимпиадэм щытекӏуахэр. Куей, хэгъуэгу пхырыкӏыгъуэхэр къызэринэкӏри, бжьыпэр яубыдащ Жьакуэ курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэхэм. Зи пхъэр къикӏахэм яхуэзащ ди тезых гупыр. Лъэныкъуэ бжыгъэ къызэщӏэзубыдэ, егъэджакӏуэхэм папщӏэ зэхаша Урысейпсо олимпиадэр илъэс зыбжанэ хъуауэ йокӏуэкӏ. Абы егъэджакӏуэ-ущиякӏуэхэр хэтщ гуп-гупу. Хэгъуэгум щыщу мы гъэм текӏуэныгъэм щӏэбэнащ гупибл, ахэм ящыщ зыт зи пхъэр къикӏа Жьакуэ курыт еджапӏэм и гуп къыхэхар. Олимпиадэм абы илъэс ещанэ хъуауэ зыкъыщегъэлъагъуэр, ауэ мы гъэм и насып къихьащ къалъэща балл бжыгъэхэмкӏэ псом япэ ищын. Псори къызэщӏеубыдэр. Географие жыпӏэми, историе жыпӏэми, астрономие, физикэ, инджылыбзэр икӏи китайский язык, ар икӏи псорикӏи хэтхэщ. Сыт хуэдэрей лъэныкъуэри, математикэри хэтщ, сыт и лъэныкъуэрикӏи хэтщ, езы олимпиадэм и цӏэми къыбжеӏэ, метапредметная олимпиада. Географиемкӏэ, историем, мис ахэр хуабжьу гугъут, ауэ нэхъ тфӏэгъэщӏэгъуэну къыхэкӏащ астрономиер. Куэд абдежым деджащ, купщӏуи зэпкърытхрикӏи тфӏэфӏу длэжьащ ахэр. Феджэн, фылъыхъуэн къыфхудэхуэурэ къызэвнэкӏа? Дызытепсэлъыхьыныр, дызылъыхъуэн хуейр дымыщӏэу дыкӏуа дэ абдей. Ауэ тфӏэгъэщӏэгъуэнурэ, дэр-дэру дызэпсэлъэжурэ, дызэчэнджэщыжурэ упщӏэхэр къыхэтхрикӏи ахуэдурэ дрикӏуа. Ауэ абы ипэкӏэ дрипсэлъэну или дытепсэлъыхьыну е зэщӏэдгъэкъуэну е хэтыныр тцӏыхуу щыттэкъым. Олимпиадэм къалэну зыхуегъэувыж сыт хуэдэ дерскӏэ ирамыгъэджами, егъэджакӏуэ къэс щӏэныгъэм, гъащӏэм и лъэныкъуэ псоми хащӏыкӏыу, абы щӏэблэри хуагъэсэфу щытыныр. Жьакуэм и гупыр къапщтэмэ, Езауэ Фатимэрэ Хъалид Зуридэрэ сабийхэр инджылыбзэм хурагъаджэ, Шыбзыхъуэ Людэ тхыдэм хешэхэр, гуп пашэ Бэвыж Анзор информатикэм и щэхухэр къахуитӏэщӏу аращ. Мыбы ипэ илъэсхэм къызэрежьэрэ Бэвыж Анзоррэ сэрэ дыхэтщ. Нэгъабэ нэгъуэщӏ гупщ, нэгъуэщӏ Мэшэжь Иринэрэ Къанлокъуэ Мухьэдинрэ ди гъусэу дыхэта. Мы гъэм ахэм я пӏэкӏэ Хъалил Зуридэрэ Шыбзыхъуэ Людэрэ къыхыхьэхэри, дэ плӏыр дыкӏуа. Олимпиадэм и куей хэгъуэгу пычыгъуэхэр къызэзынэкӏа егъэджакӏуэхэм ноби псэху яӏэкъым. Зэхуозэхэр, нэхъ упщӏэ гугъуу къахуэзахэр щӏэрыщӏэу зэпкърахыж. Ахэм къапэщытщ республикэм и щӏыхьыр къэралым и къалащхьэм и деж щахъумэну. Финал зэхуэзэгъуэхэр дыгъэгъазэм и пщыкӏущым къыщыщӏэдзауэ и пщыкӏутхум нэс Мэзкуу и деж щызэхэтынущ. Ар сыт хуэдэ жыпхъэм иту екӏуэкӏынуми щэхуу къонэр, абы къыхэкӏкӏи егъэджакӏуэхэм нэхъри гъэщӏэгъуэн ящохъу. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыблагъэ Бытырбыху къалэм и деж щекӏуэкӏащ «Молодые стратеги России» жыхуиӏэ урысейпсо зэпеуэм и къэпщытэжыныгъэхэр. Абы щызэныкъуэкъуащ илъэс пщыкӏуплӏым щыщӏэдзауэ 23-м нэс зи ныбжьхэу курыт, ӏэщӏагъэ, ищхьэ еджапӏэхэм щӏэсхэр. Текӏуэныгъэр апхуэдэ зэпеуэныгъэшхуэм къыщахьри къагъэзэжащ Зеикъуэ еджапӏэм щеджэхэу Хьэпэнцӏывхэ Назиррэ Анзоррэ. Епщыкӏузанэ классым щеджэ зэтӏолъхуэныкъуэ щӏалэ цӏыкӏухэу Хьэпэнцӏывхэ Назиррэ Анзоррэ мызэ-мытӏэу зэпеуэ лъэрыхьхэм текӏуэныгъэ къыщахьащ. Икӏи зыщеджэ еджапӏэр ягъэгушхуащ. Иужьрей урысейпсо зэпеуэм и этап щхьэхуэхэм пхыкӏыу, къэпщытэжыныгъэ зэпеуэ нэхъыщхьэм кӏуэну еджакӏуэ цӏыкӏухэм лъэкӏыныгъэ щагъуэтым, иджыри зэ я щӏэныгъэхэр щӏагъэбыдэжри, я номинацэр утыкум зэрыхуэфащэкӏэ къыщатӏэщӏащ. Си номинацэм и цӏэр «Я президент». Абдей «Пять шагов России будущего». Президент сыхъуамэ, ди страна дауэ нэхъыфӏу зэрысщӏынутэр? Пять шагов описать щӏы. Нтӏэ, сыт хуэдэ лъэбакъуэхэ? Коррупцэр ӏусхынут, образование нэхъыфӏ сщӏынут, экологие, итӏанэ расовая дискриминация, здравоохранение, ахэр псори згъэтэрэзынут. Уэ сыт хуэдэ бгъэлъэгъуар лэжьыгъэу? Дэ тӏум а зы лэжьыгъэра дгъэлъэгъуар, тӏуми ар зэщыщ тщӏа, зэдэгъусэу. Нтӏэ, а зэпеуэм фыхэтам къинэмыщӏауэ, апхуэдэ къалэ жыжьэ фыщыщыӏэкӏэ нэгу зыужь гуэри фагъэлъэгъуагъэн, зыгуэрым гу лъыфтагъэн, сыт абдежым щыфлъэгъуар? Япэ махуэм экскурсие даша Зимний дворецым, Билетхэр къащтэри тщӏыхьэри зыдагъэплъыхьа дэгъуэу. Куэд цӏапӏэ дагъэлъэгъуа, а етӏуанэрей махуэм Исаковский соборым дыкӏуа. Ари дэгъуэ и щхьэм дэкӏуейри Петербург зэкӏэ зэпытплъыхьа. Нтӏэ, апхуэдэу щӏыпӏэ жыжьэ фыздэщыӏам, фэ фи ныбжьэгъуху, зэрыкъэралу къикӏахэу, зыгуэрэ ныбжьэгъу къэфщӏа, сыт абыхэм я проекту, я лэжьыгъэу зыгуэрэ фигу ирихьауэ, сыт зыгуэрэ жыфӏэжыфыну? Щӏалэ гуэрхэр дгъэпэшэгъуахэ ахэр. Я номинацэр самоуправление, я школскэ къагъэлъэгъуа, я школхэм иращӏэ сыт я школым екӏуэкӏахэр. Зыгуэрхэр зауэхэм тепсэлъыхьа, зауэм я къэралым щыщу зауэм хэкӏуэдахэр сытхэр ягъэхъахэр ахэм тепсэлъыхьа. Щӏалэ цӏыкӏуитӏ дгъэпэшэгъури ахэм ара ящӏар. Дэнэ щыщт ахэр? Зыр Сочинский районым щыщт, Туапсе, адрейр Самарская областым щыщт. Мы ди хэгъуэгумкӏэ, ди лъэныкъуэмкӏэ икӏауэ зыгуэрэ къыфпэщӏэхуакъэ? Кабардино-Балкариемкӏэ хъыджэбзитӏ къытпэщӏэхуа. Абы сыт я лэжьыгъэр? Ахэр нэхъыжьхэмкӏэ хэт я лэжьыгъэр сцӏыхукъым. Ягъэнэхъыжь группэра здыхэтхэр ахэр. Дяпэкӏэ мис апхуэдэ зэпеуэхэм фыхэтыну иджырикӏи ипэкӏэ фыбэкъуэн папщӏэ? Обязательно дыхыхьэн апхуэдэ зэпеуэнхэм. Тхэтынущ. Еджапӏэхэм и деж социально-экономическэ узэщӏыныгъэм, ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэр къыщӏэгъэщын, ахэр гъащӏэм зэрырикӏуэну ӏэмалхэм хуэунэтӏын папщӏэ къызэрагъэпэща зэпеуэм хуэзыгъэхьэзырар икӏи еш имыщӏэу къащхьэщытыр класс унафэщӏращ. Мис аращ щӏалэ цӏыкӏуитӏми ягурэ я щхьэрэ зэтелъу, гушхуэу ипэкӏэ щӏэкӏуатэр. Къапщтэмэ, сабийхэр куэд некӏуэлӏа абдей. Къэралым щыщу акӏэ-мыкӏэ къикӏауэ, Сыбырым жыпӏэми, Уралым жыпӏэми сабий куэд зэрихьэлӏахэри яфӏэгъэщӏэгъуэну абдей зым и лэжьыгъэм зыр едэӏужурэ ямыцӏыху ӏэджи къацӏыхуа жыпӏэми хъуну. Ягу ирихьахэми тепсэлъыхьыжа, мис мыр дигу ирихьа, мыбы дыхэтыну тхуеят жэуэ, Ахуэдэу ягу ирихьауэ тепсэлъыхьыжахэ, езыхэми зэрыжаӏамкӏэ дэ тщӏагъэхьакъым руководителхэр нэгъуэщӏ форум, депутатхэр здрагъэкӏуэкӏ форум а темэрати, дызэтехуати, дэ абы дыщыӏа, сабийхэр махуэ псом мобыкӏэ щыӏахэ, зэпеуахэ. Комиссие къедэӏуахэр хуабжьу профессорхэу, университетхэм лажьэу, ахуэдэу фэ зытет цӏыхухэщ къедэӏуахэр. И фэ тету езыхэми зыкъагъэлъэгъуауэ жызоӏэ, ягу ирихьа. Езы городыр хуабжьу сабийхэм ягу ирихьа. И Назирэ Анзорэ мы гъэм къаухри, сэ си жагъуэ зэрыхъунщи, и абы ягъэзэжу абдей щӏыхьэжыну хуейхэ, абдей щеджэнуху, ахуэдэу къалэр ягу ирихьа Санкт-Петербургри. Абы йогупсысхэ уже дауэ дгъэзэжу абдей щӏэныгъэ пыддзэжын жэуэ. Егъэджакӏуэм шэч къытрихьэкъым щӏэныгъэм хуэнэрыгъ еджакӏуэхэм я плъапӏэр къазэрехъулӏэнымкӏэ, сыту жыпӏэмэ, Назирэ Анзорэ зи ужь ихьэ лэжьыгъэр егугъуу ягъэзащӏэр, кӏэлъоплъ къэралым къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм, езым я еплъыкӏи яӏэжу зыкъагъэлъагъуэ. Апхуэдэу ерыщу зэрыщытхэм къыхэкӏкӏэщ зэпеуэхэми сыт щыгъуи пэрыт щӏэхъур. Молодые стратеги России жыхуиӏэри абы ящыщ зыуи я унэ ису ипэ ит этапхэр къызэранэкӏат. И зэуэ дегупсыса, дауэ кӏуа хъуну абы ди сабийхэр? Сыту жыпӏэмэ, гъуэгу уасэ хуей, здэпсэун хуей, яшхын хуей. А сыхьэтым зэуэ письмо зэхэтлъхьэри, Хьэбэз гипс заводым я генеральный директор Кӏытӏэ Аслъэн Исуф и къуэм хуэттха. Тхьэм щхьэкӏэ етӏуанэ махуэм зэуэ жэуап къыдитыжа, фызыхуейр дапщэ, фыщӏыхуейр сыт, сывдэӏэпыкъуну жери. Дыщыгуфӏыкӏа, зэуэ билетыр езым зэригъэзэхуа, зэрыкӏуэнури къызэрыкӏуэжынури, здэпсэунури зэуэ ахъшэри яхуита, дэ зыкӏи гугъу дыдемыхьу езым а лъэныкъуэри зэригъэзэхуа. Хуабжьу фӏыщӏэгуапэ худощӏ. Езыр мы къуажэм щыщ щӏалэр мы школыр къиухащ. Тхьэ игъэпсэу ар зыгъэса адэ-анэри, езыгъэджа егъэджакӏуэхэри псоми я фӏыщӏэ хэлъу къыщӏэкӏын ар апхуэдэ щӏалэ хьэлэмэт зэрыхъуам. Мис апхуэдэ щӏэгъэкъуэныгъэхэр къару мэхъу уифӏ бгъэлъэпӏэну иужь ущихьэкӏэ. Зеикъуэ еджапӏэм апхуэдэ зэрагъуэтари къару хуэхъуащ щӏэныгъэм и щыгум еджакӏуэ зэчиифӏэхэу Хьэпэнцӏывхэ Назирэ Анзорэ я лъэкӏыныгъэхэр къызэрыщагъэлъэгъуам. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Я ӏэпэхэм дыщэ къыпощ, хужаӏэр лъэпкъ цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэр къэзыгъэщӏэрэщӏэжу ар гъащӏэ гъуэгу зыхуэхъуж сабийхэм. Абыкӏэ ӏуэхугъуэшхуэ зэфӏех Черкесск дэт гъуазджэмрэ щӏэнхабзэмрэкӏэ колледжым ӏэпэӏэсагъэм хухэха и къудамэм. Нэхъри узыгъэгуфӏэщ а ӏуэхугъуэм щӏалэ цӏыкӏухэри куэду зэрыдрагъэхьэхыр. Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэ гъуазджэмрэ щӏэнхабзэмрэкӏэ колледжым и ДПИ къудамэр къызэрызэӏуах махуэ лъандэрэ хуолажьэр лъэпкъ цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным, ди нэхъыжьхэм къадекӏуэкӏа ӏэпэӏэсагъым щӏэблэщӏэр хуэшэжыным. ӏэщӏагъэ бжыгъэу сабийхэм яритымкӏэ мы къудамэр къыщацӏыху зэры-Ищхъэрэ Кавказу, дыщэидэм, арджэн щӏыным, цы гъэпцӏэным, уагъэ зэӏущӏэным, пхъэм елэжьыным, а псом ныбжьыщӏэхэр хуагъасэр. Еджэныгъэ жыпхъэм къигъэув мардэхэм тету мы мазэм щӏэгъэхуэбжьауэ йолэжьхэ арджэн зэӏущӏэнымрэ пхъэм елэжьынымрэ. Етӏуанэ курсым и еджакӏуэ Уэхъутэ Ислъам ирагъэдж псоми къыхегъэщ арджэным ехьэлӏа дерсхэр. Псым дыхыхьурэ ахэр къыдощып. Псы щӏагъым щыӏэхэр мис мыпхуэдэу хужьхэ, и мыхэра использовать зыщӏыр, потому что мыхэр нэхъ мягкэ. Итӏанэ къыдохьи, мис мы дерс фӏэлъхэр сушёныху псым хэтлъхьурэ намокать дощӏ. Щабэ хъумэ, мис мыпхуэдэу инхэщи, мис моуэ къыдощтэри, зогъэкъабзэ, зэгудоххэри, мис мыхэмкӏэ уже плести дощӏ. Я теплъэкӏи я щӏыкӏэкӏи зэхуэмыдэхэ. Я теплъэкӏи я щӏыкӏэкӏи зэхуэмыдэхэ. Гугъу удехьа е занщӏэу къохъулӏа? Япэ щӏыкӏэ къызэхьэлъэкӏт, пари схуэщӏтэкъым, ауэ в конце уже псори тэрэз хъуа схуэщӏ. Такэ. Зы нэбгъэсагъэхэ е щӏэбдза къудей? Вообще зыджы уже сщӏа, ауэ мис мы щӏэздзауэ фызогъэлъагъу зэращӏыр. Сыт псым щӏыхэплъхьэр? Къэтщыпмэ уже мэгъущхэри быдэ мэхъухэр, яхэмкӏэ тхуэщӏынукъым уже пари. И для дыщӏыфын щхьэкӏэ псым хыдолъхьэри намокать должен. Мы их учим старинным традициям, старинным технологиям, но приспосабливаем, как бы вторую жизнь даем этим ремеслам. Сабийхэр идогъасэ ижь-ижьыж лъандэрэ лъэпкъ цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэм къыщагъэсэбэпу щыта ӏэмалхэм, ауэ ядогъащӏэ ар иджырей гъащӏэм къызэрыхэпщэну щӏыкӏэхэри. Яӏэщӏэхужа ӏэщӏагъэхэм етӏуанэ гъащӏэ еттыжу. Мис мы арджэн цӏыкӏур я щапхъэу щӏыкӏэ куэдым зрагъасэр. Къытпэщыт гъэлъэгъуэныгъэм техуэу дгъэхьэзырынущ пщтыр зытрагъэувэ арджэн зэхуэмыдэхэр, я къэухьхэр мыин дыдэу. Ахэр куэду къыщӏегъэкӏ Вьетнамрэ Китаймрэ, дэ ди сабийхэм ар нэхъ дахэжу ящӏыф, фӏагъ лъаги иӏэу. Не циновочки, а как подставочки под горячее. Сейчас вот Вьетнам, Китай нам поставляет, да, мы можем сами это делать. Вот хотим мы сейчас на ближайшую выставку уже представить вот это наше новшество. Будет подставка для горячей из рогоза, это же замечательно. Сидакъ Рэӏуф илъэс къакӏуэ колледжыр къеух. Зыхурагъаджэ псоми къыхипхъуэтауэ нэхъыфӏ дыдэу елъагъу икӏи къыдохъу пхъэм елэжьыныр. Лъэбакъуэ цӏыкӏу зырызу тхъусэр игъэбакъуэурэ пхъэр зыхуей сурэтым ирегъэхьэр, пхъэ упсахуэхэм я мэ гуакӏуэр зыщӏэс хъуа пэшым щигъакӏуэ дерсхэри гукъинэж щохъу. Мыр пхъэ такъыркъым, зэгуэшауэ щытхэщ, мис мыдей мы къибзыкӏа сытхэ фолъагъу, зэкӏэрагъэпщӏэжа мыр. Зэзэмызэ ӏэкӏэ дощӏ, зэзэмызэ пхъэхкӏэ е инструмент нэмыщӏ гуэрхэр къыдогъэсэбэпыр. Ну, и нэхъыбапӏэу ӏэкӏэ псори зэрытщӏыр. Зэманыр ипэкӏэ мэкӏуатэр, абы пхъэм зэрелэжь ӏэмалыщӏэхэри къыздехь, ауэ пкъыгъуэхэр зэкӏэрымышхауэ пхъэ такъырым хьэпшыпыр зэрыпсэуу къыхэхыныр цӏыхубэ ӏэщӏагъэм и лъабжьэу зэрыщытыр, ар ди адэжьхэм къадекӏуэкӏа бгъэдыхьэкӏэу ди нобэм къызэрынэсари зыщагъэгъупщэкъым. Иджысту сэ сыщӏыр мыбы къызэрысщхьэщыкӏыр, сэ сейр такъыр жыгщ, ибгъухэр ӏубохыр, ботхъунщӏыж ибгъухэр ӏупхмэ, и кӏуэцӏым ложкэкӏэ уоӏэбэжыр, къыботхъунщӏыкӏэри. И бжьакъуэхэр сытхэр къыхэщӏын щхьэкӏэ тӏэкӏу уоӏэбыхри, мыбы занщӏэу утемылэжьыхьу. Итӏанэ бжьакъуэ сытхэми уолэжьыжхэр. Мыр преддиплом лэжьыгъэщ-тӏэ. Иджысту преддиплом толэжьыхь, тӏанэ адэкӏэ уже дипломым телэжьыхьыну. Жыгыу хъуам псори гъэзапӏэ зыщ яӏэр, мис абы зытебгъэпсыхьурэ урикӏуэн хуейщ. Нэмыщӏ сторонакӏэ укӏуэмэ, къутэфынкӏи хъунщ жыгыр. Зэрыкӏуапӏэмкӏэ ирилажьэрэ узэрыкӏуэн хуейр. Дапщэкӏэ бухыфыну мыр? Декабрым Алыхьым жиӏэмэ, нэгъэсауэ щытынущ мыр. Колледжым и ДПИ къудамэр ирогушхуэр щӏэныгъэ куу яӏэу ӏэщӏагъэлӏ щищым щӏигъу гъащӏэм зэрыхагъэхьам. Ахэр щолажьэр хэгъуэгум и художественнэ еджапӏэхэм, колледжхэм, езы дыдэхэми сабийхэр ирагъэджэну лъэкӏыныгъи яӏэщ. Зи ӏэпэм дыщэ къыпыщу къыщӏагъэкӏ ныбжьыщӏэхэм хуэфащэ увыпӏи гъащӏэм дежи щагъуэтыж. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щымыӏэ насып здэщымыӏэм нэмыс. Апхуэдэ щхьэщӏэдзапӏэм щӏэту тхьэмахуэ кӏуам Бэвыкъуэ дэт Нарт сабий ӏыгъыпӏэм щекӏуэкӏащ таурыхъ гъэлъэгъуэныгъэ гъэщӏэгъуэн. Ди тезых гупыр щыӏащ гъэсэныгъэм хуэзунэтӏ зэӏущӏэм. Феплъ ар зэрекӏуэкӏам. Адыгагъэ лъэпкъ дамыгъэщ, адыгагъэ лъэпкъ къарущ, адыгагъэ зыӏэщӏэхум лъэтэфу къанэ бзущ. Дэ адыгэ хэкум дырибынщ, ди нэхъыжьхэр зыщыгугъыр дэращ. Си анэдэлъхубзэ дахэ, си анэдэлъхубзэ си гъасэ, упсэумэ лъэпкъыр псэунщ. Адыгэбзэм си псэм хуэдэ, уэ нэхъ лъапӏи гъуэтыгъуей, сэ уэрыншэу зы дакъикъэ сыпсэуну сыхуэмей. Дэ адыгэ хэкум дырибынщ, ди нэхъыжьхэр щыгугъыр дэращ. Сабийхэм хуабжьу фӏыуэ ялъагъу таурыхъхэр икӏи яфӏэгъэщӏэгъуэнщ абы хэтыну. Мис ар къагъэсэбэпкӏэрэ Нарт сабий ӏыгъыпӏэм и гъэсакӏуэхэм къызэрагъэпэщащ адыгэбзэр здагъэлъагъуэ, гурыхуагъэр здагъэбыдэ, хабзэр нэрылъагъу здащӏ таурыхъ теплъэгъуэ гъэщӏэгъуэныр. Псынэлъэхъу къэгуоуж, хэт нобэ си пщӏантӏэм къыдэкӏыу хьэцыбанэм зызыгъэпщкӏуар? Ар сэращ, уи насыпыращ, уи нэхур зыбгынэну узэсытащ, икӏи мы къуажэм щыпсэу унагъуэм дыгулъэнущ. Ауэ елъытыгъуакӏэ узэлъыӏэлъэлъэнущ. Сэ сызыхуейр блынкъут. Джэгут, хьэмэ жыгын дахэ. Ди дей сыкӏуэжынщи, ди унагъуэм исхэм сачэнджэщынщ. Хъун, мыжынч. Ажеӏэ уи унагъуэм зэхэпхар. Гузэващ лӏыжьыр я деж яжриӏэну, абы я насыпыр зэрежьэжар, зэрылъэщӏыхьар, къыжриӏар. Сабий ӏыгъыпӏэм и гъэсэнхэр ихьащ я лӏыхъужьхэм я гъэзэщӏэкӏэм. Адыгэ къуажэ и зы пасэрей махуэм къыщагъэлъагъуэ щӏалэхэр бжыхьым кӏэрыту, уадэкӏэ бжэгъухэр хаукӏэжу. Шым къепсыха зэныбжьэгъуитӏым шы пщӏэнтӏахэр зэпалъэщӏыхьыж щӏыкӏэу я пщэрылъхэр ягъэзащӏэ. Адэкӏэ бзылъхугъэхэр лэгъунэм щӏэсу, хэт сабийр игъэжеинущи гущэр щӏеупскӏэ, хэти зэрыдэ машинкэм кӏэрысщ, хэти лэгъупым щхьэщытщ. Къызэрыгуэкӏ гъащӏэр йокӏуэкӏ, ауэрэ лӏыжьым жылэр зэхуешэс. Нобэ ди насыпыр ежьэжати, сыщылъэщӏыхьэм къызжаӏар аращ. Си зы лъэӏу вгъэзэщӏэну, сыт фызыхуейр, блын куэд, чӏыгу куэд, хьэмэрэ щыгъын дахэ? Таурыхъым хэт цӏыкӏунитӏэхэм гурыхуэу псалъэхэр зэрагъэщӏауэ къагъэлъагъуэ я ролхэр. Егугъуу къапсэлъ анэдэлъхубзэм и макъ яфӏэмытынш хъуахэр. Яхэтщ лъэпкъ зэхуэмыдэхэри. Ауэ сабий ӏыгъыпӏэм и лэжьакӏуэхэм я ерыщагъыр ӏэпэдэгъэлэл мыщӏынымрэ къапэкӏуащ нэмысыр зихуэдэр къыздагъэлъэгъуа теплъэгъуэр екӏуу гъэзэщӏэныр. Нобэ къэдгъэлъэгъуа таурыхъым сабийхэр хуегъасэ хабзэм, нэмысым и мыхьэнэр ирегъэцӏыху. Цӏыхур зэрыцӏыкӏуу хабзэм тету бгъасэмэ, бзэр ӏурыплъхьэмэ, ар зэи щыгъупщэнукъым. Иджыпсту ди къалэн нэхъыщхьэу къэтлъытэр абы дытелэжьыхьыну. Псом къыдэкӏуэуи гъэсэнхэм ирагъэлъэгъуащ адыгэхэм пасэ зэман лъандэрэ къадекӏуэкӏ адыгэ шхыныгъуэ зэхуэмыдэхэр. Дэтхэнэми ӏэфӏагърэ къэуату щӏэлъыр жраӏащ. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щэкӏуэгъуэм и 17 махуэхэм Анапэ къалэм щекӏуэкӏащ А нагъыщэ зиӏэ урысейпсо бокс зэныкъуэкъуныгъэхэр. Ар теухуауэ щытащ Урысейм и лӏыхъужь майор Омельников Виктор и фэеплъым. Илъэс 90 щыщӏэдзауэ 90 нэс зи ныбжьхэр зыхэта ехьэехуэм и хьэлъагъым и деж щытекӏуащ Алэкъейхэ Амин. Къэралым и хэгъуэгу 91 щыщу спортсменищэрэ 192 зыхэта зэхьэзэхуэм хиубыдар Урысейм спортымкӏэ и мастерым и кандидатым нэхърэ мынэхъ цӏыкӏуу нагъыщэ зиӏэхэращ. Апхуэдэу зэфӏэкӏ лъагэхэр къызыкъуэкӏхэм уаныкъуэкъуныр зэрыхьэлъэм къыпэмынэу, Алэкъей Амин дыщэ медалри саугъэтри къихьри, Урысейм спортымкӏэ и мастер цӏэри къыхуагъэфэщащ. Мэлажьэ, куэд жепӏэн хуейкъым, псори къыгуроӏуэ, и пӏэр ещӏэ. Иджыри къигъэлъэгъуэфыну, абы дэкӏуеифыну жаӏэкӏэ. Аркъым жиӏэмэ. Тхуэарэзы, заниматься ищӏымкӏи сытми тхуэарэзы. Зэи дигъэхунукъым абы ущыгугъыну. Къигъэпцӏэнукъым, зэм жиӏауэ. Жепӏэр ещӏэ, псори хьэлэмэт. Уэ илъэс бжыгъэ узэрылэжьам дауэ къыпщыхъурэ, дяпэкӏэ сытым хуэкӏуэу плъагъурэ, Амин? Япэкӏэ мис иджыпсту мастер спорта хъуа, абы иужькӏэ къыкӏэлъыкӏуэр мастер спорт международный класс. Алыхьым жиӏэмэ, абыи хуэму дылэжьэн зэманкӏэ зэтехуэм, е еджэмрэ заниматься хуэзэдгъэхъумэ, абыи нэдгъэсыфыну дыкъыщохъу, игъэлъэгъуэфыну. Анапэ къыщихьа текӏуэныгъэм ипэ Амин Урысейм спортымкӏэ и мастерым и кандидатт, ди республикэми СКФО-ми мызэ-мытӏэу пашагъэ къыщихьащ. Динамо обществэм и урысейпсо зэныкъуэкъуныгъэм боксымкӏэ щытекӏуащ. Къинэмыщӏауи, Урысейм пашэныгъэ къыщыхьынымкӏэ зэхьэзэхуэм и нэхъыфӏхэм хиубыдащ. Спортсмен ныбжьыщӏэм апхуэдэ лъэрыхьагъхэр къыхихащ и нэрыгъагъымрэ и ерыщыгъэмрэ. Урысейпсо зэпеуэми зэрыщытекӏуар аращ. Илъэс дапщэм уиту япэу укъэкӏуат? 8 сыхъут папэ сыкъишат спортым. Спортыр фӏыуэ илъагъура уи адэм? Тӏэ, езыри бокскӏэ заниматься ищӏт. Мы лӏэужьыгъуэр, бокс лӏэужьыгъуэр уи адэра къыхозыгъэхар, хьэмэрэ уи адэм зэрыхэтым удихьэхауэ ара? Си адэм схуиунэтӏа. Нтӏэ, мис иджы куэду текӏуэныгъэхэри зыӏэрыбогъэхьэ, ехъулӏэныгъэхэр къыбогъэлъагъуэ. Апхуэдэ лъагагъым унэсын папщӏэ, апхуэдэ зэфӏэкӏхэр къэбгъэлъэгъуэн папщӏэ, сыт спортсменыр зыхуэныкъуэр? Лэжьэн хуей, укъэмыувыӏэу ипэкӏэ укӏуэну хуей. Сызэрыщыгъуазэмкӏэ, иджы уи къуэш нэхъыщӏэ цӏыкӏури боксым дихьэхыу, ари уеблэмэ текӏуэныгъэ гуэрхэри зыӏэригъэхьэу хэтщ. Уэ сыт а сабийм ебгъэлъэгъун хуейуэ къэплъытэр? Абы щапхъэ сыхуэхъуну сыхуейщ. Гъэсакӏуэхэу Дзэмыхь Алий, Гъуэнщокъуэ Щамил, Капушев Азэмэт сымэ я нэӏэм щӏэту зызыгъасэ Алэкъей Амин зы махуэ дэмыкӏыу и ӏэпкълъэпкъхэр епсыхь. Ар зыхэт гупым япэщӏыкӏэ зызэщӏагъаплъэ, я ӏэхэмрэ я лъэмрэ зэрагъэкӏ, ӏэштӏымыр трагъэпсыхьэу, къарур халъхьэу, нэгъуэщӏ техническэ ӏэмалхэр къагъэсэбэпу зрагъасэ. А псом и гугъуехьри зыхимыщӏэу хуокӏуэ спорт лъэкӏыныгъэ нэхъ инхэм. Зэуэгъуэ къэс и ӏэзагъэм къохъу. ӏэмалыщӏэхэр зыхеубыдэ. Езыр псынщӏэщ, къару иӏэщ, зэщӏэкъуащ, и ӏэпкълъэпкъыр зыхещӏэ, пэщӏэтыныгъэр ехъумэф. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Евмыгъэпкӏэкӏ, дакъикъэ зытӏущкӏэ адыгэбзэкӏэ нэтынхэм къыпытщэжынущ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэр техьэтекӏщ. Жьыр къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищым нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градуситхукӏэ хуабэр иӏыгъынущ, жэщым градусиплӏкӏэ щӏыӏэнущ. Хьэбэз нобэ махуэм градусиплӏ иӏыгъынущ, жэщым щӏыӏэр къехынущ градусиплӏым. Адыгэ-Хьэбли махуэм градуситхум нэс хуэбэнущ. Жэщым градуситӏкӏэ щӏыӏэ хъунущ. Черкесск махуэм градуситхукӏэ щытынущ хуабэу, жэщым градусищкӏэ нолым къехынущ.